Er það beint í hlaupið, býtir plás Kemur hann að fær boltan og þetta skot og þetta fyrsta mark leiksins Á 31. gegn og Jasmín Erda að skora fyrsta mark leiksins Algjörlega gegn á Kemur síðan reynir hérna fyrirgjöfuna en Lilli Rut kemst fyrir og síðan kemur Úlfa með sendingu hér inn á teginn og vandragangur og ég kemur skot og fyrsta markið Gunnhildur Yrsa Lilli Rut og hér eru mistök og hér eru að sleppi gegn Úlfa Dís komin í dauðafæri Úlfa Dís fer sjálf og tvöfaldar Foskot stjörnunar hér Úlfa Dís Hún kemur hér sett á nærstökin og hver þetta mark? Hvað að gerast? Nei, jú, það mark Bóttin hefur farið yfir línuna Og það hann Þetta mark Nú engin maður Bóttin liggur inni Þetta lusta, Anita Ír Þorlánsdóttir lætur vaða Og þessi sýkur í netinu Frábært skot, Anita Ír Þorlánsdóttir Bótti á fjerstönginu og þessi endar í netinu Beint úr hotspinnni Það að Andrea Mist sem að skoraði beint úr hotspinnu hér Flaug hann yfir telmu Og það einsnúningur á nær og þetta jöfnuna markunni Durissa Jónsdóttir Hér hotspinnan, Tanai, hreinsar Sættist tekur aftur upp boltanum, setur hann inn á teig og þetta stórhættulegt og fyrsta markið Snædís María Jörnsdóttir þakkar kraustið Kemur hotið fastu bolti fyrir, geggjaðu bolti fyrir og það annað mark komið og það Heiða Ragnar Viðarsdóttir sem að skorar það hér á sín Úlfa og Andrea Mist út á Úlfu og hún með skot sem að Melissa ver og hvar endar þetta þetta endar með þriðja marki stjörnunar og það Jasmín Erla sem að Kemur spynnan og þessi inn á mark teig og þetta mark Var ekki Heiða Ragnæði sem að var hann að einu auðum sjó Gjössu frá, en þung svo heldur áfram og hérna Guðni komin einu gegnum skorar Send ekki fyrir Guðni nær að já, leggja hann á Komin til svið stjörnuna frá Fylki, stendur hann aftur fyrir Móníku Þetta fyrsta mark leiksins og það Anita Ír Þorvarsdóttir Maður gerir það Dís Rún stígur upp hérna og í skotfæri fer bara í skoti með vinstri þetta frábært mark hjá Sædísi Rún geggja skot í bláhornið Bóttan hérna inn á teig og hún að leggja upp sjötta marki sitt og Stjarnan að skora sjöunda marki sitt eftir horn Það beint úr hornið síðasta leik og skorar hér Beint úr aukaspinnunni, þvílíkt skot hjá Sædísi Rún, Heiðarsdóttur, geggjuð aukaspinna. Og hún setur boltan, Huldu Ósk sem að refsa Telmu Ívarsdóttur fyrir mistök þarna. Þetta Sædís með boltan inn á teig og þær gera það, Gunnhildur Yrsa. Hendi sér á þennan bolta og stangar hann í neti. En gerir ekki einn sjálfveldi og setur boltan niður á Sædísi, lætur hann fyrirgjöfuna og dauðafæri og mark! Þriðja marki komið og það til Gyðu, Gyða gæti brunað inn í teig og klárað þetta en hún hægir hans á. Setur boltan svo yfir á Andreu Mist sem er í dauðafæri. En loka leiknum hérna fyrir stjörnuna. Já, hérna. Við komum tvö mörk í þessar umferð því að Keflavík er komið yfir gegn Þrótti. Þróttur búin að tapa þremur leikjum í röð. Verður þetta sá fjórði. Hér stjörnukonur Ingibjörg með skot og þessi bolti liggur inni. Kom ansi óvænt þarna stjörnukonur. Sterkar. Og hér Eru þær búin að vinna boltan og setja hann fyrir og hvað reyndar þetta? Ingibjörg farið gegnum það, hann klarar þetta, hún gerir það, hún skorar, kemur stjörnunni yfir hér í út. Þetta hotspinnu hér, kemur hér, hárinn að teginn og yður, nei, þetta bara mark frá Andreu Mist, Pálsdóttur, úr hotspinnu. Já, hérna, hér, hann er á Andreu, setur hann út og hvað hér setting fyrir. Og Andrea með skotið, annað markið, já, Andrea Mist, Pálsdóttur.
frábær sending fyrir og fljót fyrir til kimboltarum og Aldísi Aldís á Margréti Brynju en úff hrikaleg þversendingarna frá Margréti Brynju leggur boltan í raun fyrir Andreu Mist sem að heldur uppteknum hætti kom boltanum hér upp á Andreu Mist Gunnhildur með kröftugt hlaup og að tvöfalda forystuna frábær sóknarna hjá stjörnuna Dís komin hátt á völlin með fínan bolta fyrir Betsy heldur í hann leggur hann út á Jasmín Jasmín og Andreu Andrea með skot og þriðja marki komið aftur það Andrea Mist setti 2 í og spila glimrandi vel í stjörnuleginu sumar en hér Betsy Hassett og boltinn áfram á Andreu Mist og hún heldur bara áfram að skora og skora og skora Andrea Mist Pálsdóttir koma gestirnir sending fyrir Marki og Andrea klárar þetta vel frábært Marki á stjörnunni virkilega flott spil takk hér hérna með hérna koma til skotstöðu hvað að prjóna sér í gegnum þetta alltaf með skot og það Mark Huldar Lund með frábært Mark fyrir stjörnuna komaðum yfir hér inn og skota marki hann inni frábært mark annað marki og Huldur Rund hér